السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi dâ' salèraèpon Gus Hafid. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi dâ' salèraèpon Gus Barok. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi dâ' sadhâjâna keluarga besar daripada Yayasan Tarbiyatul Islam. Alhamdulillah, pojhi sokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ arè mangkèn tettep èparèngè kakowadhân iman, arè mangkèn tettep èparèngè sehat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr moghâ kakowadhân iman sareng kasehadhân ka'dinto bisa terros èsambi sampè' ila yaumil qiyamah. Sè nomer duwâ', sholawat serta salam tettep kaulâ atorraghân dâ' Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ mandhâr moghâ tettep èpakompol sareng beliau. Mandhâr moghâ kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èdhâddhiyâghi èakonèn ommaddhâ Kanjeng Nabi pagghi' neng ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu sè molja, nèka sadhâjâ kabâsa'anna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takdir Allah, kabâsa'anna Allah. Dan kaulâ baru mangkèn dâpa' ka kanca, ya, alhamdulillah, ternyata cellep. Karna nèka maso' Krocil, kaulâ nèka toman ngènep neng daerah Tambelang 23 arè. Alhamdulillah, mandi tello kalè. 23 arè mandi tello kalè. Ghi' buru dâpa', tangghâl 15 Ramadan, palèmanna. Pon, ta' kèra bâli polè kaulâ ten pon. Nèka mon pas ollè rèng kanca, tolos nèka. Ta' rè-merrè sakalè, tako' ka aèng karo pon. Nèka sadhâjâ kabâsa'anna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èsongghunè partama karna Ustadz Fathul Qorib teppa' ka compo' ngabâlân bengkal. Dhâddhi èsongghunè, oh, bengkal bâbâ. Oh, Masya Allah, ternyata. Terus, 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 terus. Tao nèng korang sanapa meter ka langngè' kan, Jeng? Palèng 2 meter pon langngè' kan, Jeng. Para rabu sè molja, dalam membina anak, seperti halnya dalam membina keluarga, seperti halnya napa sè èdhâbuwâghi sareng Gus Hafid ka'dinto, tetap orosan sholat tetap yang nomor satu. Karna nèka neng dâlem hadis Rasulullah memang sudah dinyatakan sè ka'dimma dhâggi' yang akan ditimbang pertama kali ghi' orosan sholat. Cuman orosan sholat ka'dinto bânnè ghun thèng-ènthèng Allahu Akbar sampè' Assalamualaikum, tapè bâdâ èlmona. Mèla Nabi Muhammad ka'dinto adhâbu, salah satunya, "Allimu auladakum bisalasati khisal." Ajarilah anakmu tentang tiga hal untuk mencapai kesempurnaan odi'. Sè partama, hubbu nabiyikum. Èajhârin carana kadhi napa mencintai Rasulullah. Kadhi napa cara mengikuti lalampan Rasulullah? Kadhi napa cara noro'aghi bunte' sunnah-sunnahna Rasulullah? Tapè sunnah-sunnah sè tanto kadhi ghellâ' sè ampon èjellassaghi sareng Gus Hafid. Kadhâng kan kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kan sunnahna lako ngala' sè pang-ghâmpang malolo. Ngaghâ' binè duwâ' sunnah Rasul nèka. Binè tello' sunnah Rasul nèka. Binè empa' sunnah Rasul nèka. Padahal urusan thong-penthongan pon kan nga' nèka. Kadhâng pon nga' nèka. Urusan sè pang-ghâmpang lako ètambuwâghi ka sunnah Rasul. Sedangkan urusan sè ra'-berra' Rasulullah nèka manabi asolat, andai kata bi'-dhibi'ân, du raka'at, raka'at pertama Al-Baqarah, raka'at kedua Al Imran. Nèka raka'at pertama bi' raka'at kedua. Andai kata nèka coba neng dâlem tarawih, èngghi insyaallah, assalamualaikum, imam buru makmum. Tapi beberapa kiai ka'dinto banyak yang mempraktekkan ka'dinto dan bisa. Salah sèttongnga bâdâ almarhum almaghfurlah Kiai Dimyati Banten. Kiai Dimyati Banten nèka manabi solat tarawih, pokol 7 èmolaè, tarhim baru selesai. Nèka sareng santrè. Dhâddhi èmolaè dâri Alif Lam Mim Dzalikal Kitabu La Raiba Fih, raka'at terakhir Qul A'udzu Birabbin Nas, Malikin Nas. Dan juga beberapa banyak ulama-ulama sè kadhi. Jadi yang pertama, hubbi nabiyikum. Bagaimana cara Rasulullah ketika ka'dissa' mendidik anak. Dan itu penting ketika merawat anak kecil. Rasulullah ka'dinto toman ngalaksana'aghi sujud abiddhâ luar biasa ketika jamaah. Sampè'-sampè' para sahabat ka'dinto amarèksanè bâdâ sè pengko polana. Karna kadhâng kan santrè nèka kan mon pas ros-lorosan malolo kiyaèna ta' tarakat. Nèka bâdâ sahabat sè pengko amanjheng karna sujud terlalu abit. Ketika sahabat nèka alonga', ternyata Rasulullah asujud abit karna neng, napa, neng tengnganna Rasulullah bâdâ kompoyya Said Hasan sama Said Husain. Kemudian sampai salam, kemudian salam, kemudian Rasulullah ajelassaghi. "Saya dan kaulâ," kata Rasulullah, "tak segera berdiri, tidak segera bangkit dari sujud karena bâdâ Hasan sareng Husain." Anapa maksud ka'dinto? Karena Rasulullah adhâbuwâghi, "Karena dan kaulâ ngormatè dâ' kompoy," kata Rasulullah. Dan samangkèn nèka ampon mulai terkikis, menghormati anak kecil nèka ampon mulai terkikis. Terutama anak kecil sè ka'dimma na'-kana' ka'dinto senneng bâdâ neng masjid, tapè amit kadhâng aghâjâ' neng dâlem masjid. Kadhâng aghâjâ' neng dâlem masjid. Kadhâng aghâjâ' neng dâlem masjid. Kadhâng kan bâ'-abâ'ân kan langsung èojhâk. Arè ghâjâ' dinna', arè ghâjâ' laèn, napa? Napa efekka dâri nganèka ketika efekka na'-kana' kènè' aghâjâ' neng dâlem masjid, na'-kana' kènè' aghâjâ' neng dâlem pangajiân, na'-kana' kènè' aghâjâ' neng dâlem kegiatan-kegiatan èlmo, ketika èghighiri efekka namong sèttong. Èngghi panèka trauma neng dâlem masjid, trauma neng dâlem pangajiân, trauma neng dâlem kegiatan èlmo. Akhèrra pas andi' pèkkèran, "Ayo entar ka masjid." "Oh, entar ka masjid, maèn anu ta' ollè, ka'-taberka' sakonè' la ècobil," dan seterusnya. Karena takut. Padahal Rasulullah ketika sholat sekalipun, ka'dinto bâdâ Sayyid Hasan sama sareng Sayyid Husain, Rasulullah ta' dhuli ajâgâ dâri sujudda, karena ma'lè Sayyid Hasan sareng Sayyid Husain ka'dinto menyelesaikan permainannya. Napa permainannya ka'dinto? Èngghi Rasulullah nèka kan dikatakan oleh sahabat nèka kan, dâ' Sayyid Hasan, "Sayyid Hasan, panjhennengngan nèka ngaghungè tunggangan yang terbaik." Karena hanya Sayyid Hasan sareng Sayyid Husain sè bângal naè' ka punggungnga Rasulullah. Dan itu takutnya menjadi trauma ketika andai kata Rasulullah nèka ngamok ketika neng dâlem solat. Ketika karena Said Hasan sareng Said Husain nèka bâdâ neng tengnga'na, maka bisa jadi Said Hasan sareng Said Husain berpikiran, "Oh, ternyata mon asolat neddhiyâghi engko' ta' bisa bahagia." Karena dâlem orosan dhunnya bhâi la èghighiri, apa polè dâlem orosan laèn, malah sujud tadâ' ollèna dâri solat. Nèka termasuk mengajarkan hubbu nabiyikum, mengajarkan. Malah oleh karena itu beberapa ulama ka'dinto memperbolehkan ketika solat anak nangis untuk diangkat gendong. Ghi pon sè penting pon jhâ' makalowar tandhâna pon nganèka. Kadhâng kan polana bâdâ tandhâna pas kadhâng neng yadân bârung pon, Pak. Karena bâdâ nèka santrè compo' nèka otoman kecelakaan. Ètanya'aghi, "Bi' ma' kecelakaan, pon?" "Kira serrèng teppa' kaulâ arosi, karowa neng pèngghir embung bâdâ sè anyosowè, entar. Sobung ra pas terros nèkong ghâllu, pon ra." Pokok pon sè penting tidak melanggar aturannya solat. Nèka sampè' bâdâ atoran aghâma kadhi ka'dinto. Karena ma'lè menganggap anak nèka biar menganggap bahwasannya solat bukan menjadi masalah ghâbây anak. Nganè. Bukan menjadi masalah buat anak agar anak nèka, "Oh, sè penting solat." Ternyata dengan solat engko' tetep bahagia. Nèka samangkèn ampon molaè terkikis. Ampon molaè terkikis ketika bâdâ sè aghâjâ' neng dâlem masjid ngadhiyân. Pertama, hubbun Nabi. Ketika ampon sudah mengenal Rasulullah nèka pakadhi napa luar biasana dâlem mendidik anak. Bahkan Sayyidah Fatimah Al-Batul, putri satu-satunya yang paling dicintai oleh Rasulullah, nèka toman amellè ghellâng, toman amellè ghellâng dâri emmas, terro pamèra ka Rasulullah. Kan bangga bisa ngobângè ghellâng dhibi', èpakaonèngè ka bapa'na, nèka kan termasuk bangghâna anak. Nèka ternyata kadhi napa jawabna Rasulullah mendidiknya ketika Sayyidah Fatimah setelah memberitahu mon lastarè ngobângè ghellâng, Rasulullah ta' toman anyapa Sayyidah Fatimah selama 3 arè. Posang Sayyidah Fatimah, "Anapa ma' bapa' ta' toman, anapa ma' Nabi ma' ta' toman anu," bân saterrossa. Ternyata ketika ètelusurin, Rasulullah ta' senneng karena ngabâssaghi pottrana senneng bab dhunnya. Karena ngabâssaghi pottrana menunjukkan betapa memamerkan bahwasannya ngaghungè perhiasan. Nèka ta' senneng. Mon kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kan jhungjhungan. Misal andi' ghellâng bânnya' ngalan dhâng-ghuring ghi ngangghuy sè kanan sambil padahal ghi ngala' dhâng-ghuring biyasa bisa. Bâdâ sè jhâu sameter, ngala' sè sameter, kadhâng kan nga' nèka. Karena terro maonènga krinting nèka ro kan, krinting, krinting, krinting. Tatangghâna, karena pon arisan kan nèka. Tatangghâna ta' tarèma. Teppa' ta' katodhu, teppa' ta' kaodhunan. Ghi empon ketika, "Anapa empèyan bhântayu?" Matao anteng mon nganèka. Jhungjhungan mon. Marè matao anteng sè sèttongnga ta' tarèma, matao sello'. Sè sèttongnga ta' tarèma, matao nèka. Nèka jhungjhungan. Dan itu sudah menjadi tradisi di antara kita bersama. Diakui napa ta' èakonè, nèka menjadi tradisi suksessa orèng mon andi' emmas bânnya'. Suksessa orèng mon andi' emmas bânnya'. Ghi alhamdulillah, kaulâ ana' pertama, dhâddhi ta' andi' emmas kaulâ, Pak. Kadhâng pon ghâbây kabanggaan. Dan itu yang menjadi problem sekarang. Padahal Rasulullah ta' senneng ketika Sayyidah Fatimah memamerkan mon andi' emmas. Akhirnya sareng Sayyidah Fatimah karena ngaonèngè alasna kadhi ka'dinto, èjhuwâl sareng Sayyidah Fatimah. Èjhuwâl sareng Sayyidah Fatimah. Dhâddhi, sè pertama, hubbu nabiyikum, ghi panèka èajhârin bagaimana akhlaknya dan seterusnya. Empon jhâ' ajhârin Aldebaran terros. Jhâ' ajhârin, napa, Lem-film terros, ajhârin akhlak Rasulullah. Karna sèra, dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ noro' sèra, karna Rasulullah ampon jelas neng dâlem Al-Qur'an, uswatun hasanah. Memang sudah menjadi petunjuk, noro' sèra polè kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Anoro'a, misal bâdâ nyamana Pak Tomin, anoro' Pak Tomin kadhâng bâdâ sè abungkol budi, kan nga' nèka kadhâng. Noro' kassa', iyâ, dissa' sareng soghi, wajar. Padahal bhunten. Padahal Rasulullah, aghâma nèka semuanya punya solusi. Aghâma nèka punya solusi. Sangking solusin, sangking hebatta aghâma memberikan solusi, bâdâ sèttong sahabat, "Ya Rasulullah, kaulâ nèka mon bi'," angkep napa nyamana sahabat nèka bâdâ Abdullah nèka. "Kaulâ nèka sareng Abdullah nèka padâ sahabatta panjhennengngan. Cuman cara solatta kaulâ sareng Abdullah padâ, cara pasana kaulâ padâ, cara zakatta padâ, hajjina ghi' sami, ya Rasulullah. Cuman sèttong kaulâ sè ta' bisa nèro dâ' Abdullah nèka." Jawaban Rasulullah, "Apa, Cong?" "Èngghi panèka sodako. Kaulâ sobung sè sodakoaghi." Napa jawabanna Rasulullah? Di dalam lastarèna solat, dibiasakan membaca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ka'dissa' di setiap wiridan ka'dinto bâdâ nilai sodakoh di dalamnya. Mon kaulâ sareng panjhennengngan kan enten, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," langsung saot HP-na. "Oh, sayang tercinta ya, bales. Alhamdulillah, sudah sholat sayang. Sudah saya doakan semoga kamu jodohku dunia akhirat." Kita ketemu sè lebbi sè mokan nganèka. Karena neng bâbâ pon toron dâri Grocil, ternyata neng bâbâ nèka bânnya' aliran perglowingan. Perglowing-glowing kan mangkèn kan osom glowing, mon ta' glowing ngoca' ta' dârem macam nganèka. Karena pon ta' sobung tradisi perglowingan, neng bâbâ ketemu sè glowing, aduh. Can dhunnya akhèrat enjâ', neng dhunnya malolo bhâi lebbi bâ'ân. Tapi ketika sudah diajarkan napa yang telah diajarkan oleh Rasulullah, semuanya selamat. Mulai dari akhlak dan mulai dari kata Rasulullah, di dalam setiap sholatmu, setelah sholatmu ada subhanallah. Nèka maca sèttong nilaiya sodako. Alhamdulillah, sodako. Allahu Akbar, sodako. Hatta neng dâlem hadis nèka dikatakan, "Wa fi bud'i ahadikum sodakotun." Manabi urusan artèn bud'i, insyaallah Fathul Qorib nèka onèng. Dhâddhi, sampèyan tanya ka Ustaz Fathul Qorib, pon nèka, nèka napa? Nèka ibadah palèng ghâmpang, pon. Ta' sobung saratta, karè nyèklak sodako. "Wa fi bud'i ahadikum." Budhu, wa fi bud'i nèka mon dâlem bhâsa ghâmpangnga Madhurâ, labâng sakèthèng. Karna nilaiya sodako, bâdâ ulama sè nafsèrèn hadis ka'dinto, kalau nilai sodako itu bisa dikirimkan kepada orang yang mati. Mandhâr salamet, Kèyaè. Bisa raji lebbi. Kata ulama ghellâ' bisa, karena sodakoh nilainya bisa dikirimkan kepada ahlil kubur. Iki kan nyaman. Dek, bâkton Bapak hol mangkèn, Dek. Iyâ, iyâ, Pak. Dâremma, Pak? Bâdâ bherrâs? Tadâ'. Bâdâ apa tadâ'? Tadâ'. Ya wis lah, wa fil bud'i ahadikum sodaqotun, nèko pon perper. Bâdâ solusi di dalam semuanya. Cuman kadhâng kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ghun nganggep, "Oh, berrâ' syariat." Dan yang terakhir daripada yang harus kita lakukan daripada mempelajari cara mencintai Rasulullah èngghi panèka di dalam bagaimana menerima takdir Allah. Makana neng dâlem iman, iman nèka kan bâdâ nemmen. Amantu billah wa bi rasulillah wa bi rasulihi wa bi kitabihi, bân saterrossa. Sè terakhir èngghi panèka "Amantu bil qada'i wal qadari khairihi wa syarrihi minallah." Qada qadar, padahal andai kata secara urutan amantu billah wa rasuluh wa kitabuh dan seterusnya, wa malaikatuh dan seterusnya, nèka pon cokop. Tapè terakhir tetep ètambâi, "Wa bil qada'i wal qadari khairihi wa syarrihi minallah." Anapa? Karna kadhâng kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ mon dâlem orosan takdir kadhâng ta' tarèma dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amit. Apakah Rasulullah mengajarkan kepada kita tentang bagaimana asokkor dâ' takdir? Èngghi. Sala sèttongnga napa? Neng dâlem sala sèttong perrang, Rasulullah ka'dinto karna pon persiapan makanan sudah habis. Insyaallah fi ghazwati Tabuk aw Khandaq. Kaulâ bâk loppaè napa neng perrang Khandaq, napa neng perrang Khandaq kadi. Nèka persediaan makanan sudah habis. Dan perang membutuhkan waktu yang lama. Tapè kadhi napa Rasulullah, padahal Rasulullah andai kata sakalè ngangka' astana, ketika adu'a ghi langsung dhâddhi. Mon panjhennengngan ngabâssaghi aèng malolo, "Ya Allah, Extra Joss, ya Allah," ta' kèra dhâddhi, ta'? Mon panitia nyambi Extra Joss ka attas, insyaallah ènom sareng dhân kaulâ. Polè cellep nèka saè. Tapè mon Rasulullah sè adu'a, misal Rasulullah nèka berkata, "Ya Allah, Gunung Uhud dhâddhiyâghi emmas-emmas." Mon kaulâ sareng panjhennengngan sampè' pal-pal ta' kèra dhâddhi emmas, ta'? Tapè napa sè èlako'aghi sareng Rasulullah? Tidak minta gunung dijadikan emas, tapè Rasulullah aghânjhel tabu'en neng dâlem sarongnga ka'dissa' bâdâ tello bâto untuk aghânjhel lapar. Nèka termasuk cara didikka Rasulullah dâ' para sahabadda untuk narèma takdir qada bân qadarra Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal pon amantu billah cokop, amantu bi rasulih cokop, amantu bi kitabih cokop, amantu bi malaikatih cokop, amantu bi yaumil akhir cokop, tapè ghi' tettep al qada'i wal qadari khairi wa syarrihi minallah. Kodhu yakin kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hubbu nabiyikum. Sè kedua èngghi panèka hubbu ahli baiti. Èngghi panèka bagaimana ngajhârin kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ untuk mencintai keluarga Rasulullah. Karna kadhi napa-kadhi napa bisaos, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa kennal sareng Rasulullah ghi bisababi dzurriyyati. Karna kalabân sebab keluargana Rasulullah. Begitu juga panjhennengngan bakal èkennal neng dhisa ka'dinto, neng dhisa senneng. Mon kaulâ ta' senneng, tan. Dhisan ghun sè senneng. Neng ka'dinto, ketika ta' ngagungin pottra, ketika ta' ngagungin pottra, walaupun pottra lahir atau pottra secara ilmi, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ta' kèra èkennang neng dâlem odi'. Dan sè èkennang sareng ana' nèka ketika kaulâ sareng panjhennengngan sobung, ketika bâkto matè, bânnè pas bâkto odi'. Makè panjhennengngan anompa' Alphard napon ketika odi', ketika pas sobung omor dalam kondisi ta' saè, sè ècarèta'aghi sè ta' saè, bânnè Alphard sè ècarèta'aghi. Dan warisan kata Rasulullah dâ' para pottrana, dâ' para ketoronna, keluarga Nabi urusan bâris dhunnya haram. Mangkana Nabi nèka ghun amarisin èlmo. Akhirnya ghi pon, karna pon padâ andi' èlmo ghi ta' kèra tokaran. Mon kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ kan ghun nompo'a dhunnya malolo. Sepeda sèttong andi' ana' tello'an. Karna pon sèttong ana' tello'an ta' andi' ponapa polè, obâ èsèghi' sepedana nèka. Setir bâ'en la, Kang. Knalpot engko' bi' ban budi. Seker bi' napan kala bâ'en la, Kang. Bârâ ghi mon jhâlân, campo polè pon dhâggi'ân ghântèyan. Karna sè èdina dhunnya. Ketika sè èdina dhunnya ta' èbâkalè èlmo, tokar malolo. Lah, dengan cara kita mencintai keluarga Nabi, maka kodhu ngastètè. Rata-rata keluarga pondok pesantren kamma bisaos sè bâdâ neng Indonesia, nèka rata-rata min jumlati ahli dzurriyyatin Nabi. Rata-rata kadhi. Dan juga bukan hanya min jumlah, bukan hanya pondhuk pesantren-pondhuk pesantren, rata-rata orèng-orèng biyasa nèka bânnya' sè dzurriyatin Nabi. Makanya Nabi Muhammad nèka toman adhâbu, "Jhâ' sampè' anyalè ka siapa pun. Jangan sampai kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ngoca'èn orèng kepada siapa pun itu. Karena tako' orèng ka'dinto ghellâ' katoronan Rasulullah." Karena pon bânnya' sè samar, pon ghi' bâdâ'ân Habib sè èlongnga loncong ghi' bâdâ, sè èlongnga pèpè' ghi' bâdâ. Habib sè orèngnga tè-potè ghi' bâdâ, sè celleng ghi' bâdâ, bârnan ka'dissa'. Cem-macem. Dengan mencintai hubbu, la kadhi napa hubbu ahli baitikum, kadhi napa mensifati keluargana Kanjeng Nabi nèka sami kadhi Al-Qur'an. Ca'èpon almarhum almaghfurlah Kè Maimun Zubair, sami kadhi Al-Qur'an. Manabi Al-Qur'an nèka saè, kan èbâca sareng dhân kaulâ, sareng panjhennengngan. Tapè manabi Al-Qur'an nèka ta' saè, maksoddhâpon karè ghun bâr-salembâr pas bâdâ neng bâbâ, kodhu èkala' sabâ' neng-kennengngan sè molja. Begitu juga ahlu baitin Nabi, sè saè toro', andai kata panjhennengngan bâdâ ta' kacocokan ka salah satu dzurriyyatun Nabi, empon, pendem, ta' osa èbhânta'aghi. Tako' embanna ta' tarèma, lopot nèka, Mas. Kadhi Al-Qur'an, bahkan Al-Qur'an nèka ketika panjhennengngan, misal panjhennengngan nèka ta' ngaghungè wudu, ta' ngaghungè wudu, bâdâ Al-Qur'an neng bâbâ, pas hanya panjhennengngan sè bâdâ kala itu, kodhu èambil Al-Qur'an nèka. Walaupun syaratna mon negghu' Al-Qur'an ka'dinto harus memiliki wudu, la yamassuhu illal mutahharun. Walaupun kodhu soccè, ketika pon panjhennengngan ghun karè bi'-dhibi'ân, empon ta' osa ta' lontar ka jeddhing, oh, kennèng angèn nèka pas. Ongghu ghi' entar jeddhing kadâ' nyarè orèng, oh, iyâ lek, obâ, napa, èdâ'-tèdâ' bi' rèng orèng. Empon langsung pondhut sabâ' neng tempat sè molja. Begitu juga ahlu baitin Nabi. Seperti apapun ahlu baitin Nabi, tettep bâdâ dârâna Rasulullah, tettep kodhu èmolja'aghi. Seperti halnya Al-Qur'an, manabi saè menurut panjhennengngan, ghi pon bâca toro', manabi ta' saè, ghi pon cokop bâdâ neng dâlem atè, ta' osa èbâr-sebbhârraghi. Bhender kadhiyâ, ca'èpon kadhiyâ Gus Hafid ghellâ' nèka, bânnya' kabhâr hoak mangkèn. Ghellâ' nèka can ca'èpon Ustadz Sulaiman, sè mabur polana ngabâssaghi kathèl terbang. Ternyata lajângan. Kan pas lopot nèka. Mon pas bâdâ orèng celleng ngangghuy kalambhi celleng, sarong celleng, pas songko'an potè, ta' la èsongghunè tamanco' mangebbher nèka, Pak. Teliti terlebih dahulu, baru sampaikan. Nah, hubbu ahli baitikum. Sè terakhir, sè palèng penting dalam mendidik anak èngghi panèka, wa bi ulumil Qur'an. Ponapa wa bi ulumil Qur'an ka'dinto? Èngghi panèka mengajarkan dâ' ana' ajhâr cara maca Qur'an. Dan sebuah kawâjibhânna rèng seppo ghi' kodhu ngajhârin ana'. Hatta walaupun cuman alif, ba, ta, tha, tettep kodhu èajhâr dhibi' sampè' bâdâ bâktona èaterraghi ka kèyaè, èatorraghi ka ghuru. Bânnè pas kabbhi èsabâ' ka kèyaèna, obâ lopot nèka. Bânnè ghun kèyaè, bâdân kèyaè, bâjân kèyaè-kèyaè nèka padhâddhi pètodhu obâ pangonjhu, Pak. Ana bâdâ nèka santrè neng compo' mangkènan nèka, Pak. Santrè taon mangkèn nèka, neng compo'na ghulâ pas. Santrè kènè' MI kèyan. Kelas 2 MI pon sabâ' neng compo'na pola sompek. Ma' ghâbây can ghulâ mon rèng towana sompek. La ko' enga' man-nyaman malolo, giliran soro ngoros sè bâgi ka kèyaèna. Giliran soro majâr SPP, èotangè malolo kèyaèna, mon sella' pèkkèran, mon. Napa ketika nèka? Bâdâ adhi', bânnè adhi', ibu. Ibu dhân ghulâ teppa' asa'-massa' neng dâpor. Kateppa'an dâpor ghulâ nèka bâdâ sabâgiyân sè terbuka pas paddhâng ka pondhuk lakè'an. Wah, nèka èorak dâri pondhuk lakè'an bi' na'-kana' MI. "Yu, kopi, yu." Wah, palang. Loro lopot nèka. Bâdâ polè emmas dhân ghulâ ghi' pas nganèka. Na'-kana' kellas sèttong MI nèka pon èsabâ' neng compo'. Ketika sholat, salah satu sunnah Rasul kan kodhu asiwakan. Teppa' emmas nèka teppa' asiwakan. Èabâsaghi bi' santrèna kellas 1 MI. "Abu Kiai, ma' colon ècoccu kaju, Kiai." Lopot kan Kiai, kok dâ' remma dhi' morèd bâdâ 10 bân dheng-dheng cèthak. Wali murid enten napa can panjhennengngan nèka pon, Kiai. Mon parlo molotan ta' osa libur ten pon, kok manongsa kèya Kiai nèka terro liburan. Allimul Qur'an, mengajarkan cara membaca Al-Qur'an. Napa pentingnya? Karena kaulâ memiliki pengalaman pribadi. Toman sèttong bâkto kaulâ nèka entar ka makamma bapa'na kanca neng Jogja. Karena pon ngalabâ ta' nototèn, akhirnya pas ketika berangkat pon ta' nototèn ka pakoburna, akhirnya kaulâ pas dâpa' pon èkoburraghi. Ayo ra atorraghi, teppa'na arè Kemmis. Ayo ra atorraghi ko' ka makamma bapa'na, ko' terro takziah. Èatorraghi. Karena mon adâddhâ orèng kanca kan manabi arè Kemmis kan biyasana dâ' makam. Nabur bunga bân saterrossa, maca Yasin bân saterrossa. Ghun nèka enten. Teppa' kaulâ man-nyaman maca Yasin, teppa' bâdâ om-ro'om ing sriwing, ko, ma' bâuwân binè' kadhâ'. Èabâsaghi bâdâ ongghuwân dâri pintu maso' makam, karena makam umum. Èabâsaghi bi' kaulâ sè lakè' salèbârân kèndhâ', kaosan. Sè binè' padâ salèbârân kèndhâ', kaosan ghi. Nyambi ana'. Sambil lalu abhâkta kendi, onèng kendi kan ghi? Napa kendi mon Madhurâna nèka ghi? Kendi kan ghi? Nyambi kendi. Dâpa' ka teppa'an, pas ka teppa'an koburna sè èentarè orèng katello nèka ghellâ' bâdâ neng sabellana bapa'na kanca. Dâpa' nabur bunga. Marè nabur bunga, èsèram. Marè èsèram langsung nyaot ana', "Bapa', ghi' enga' ka dân kaulâ, ana'na empèyan. Nèka manton empèyan. Nèka ana'na empèyan. Bapak enak di sana." Sambil lalu nyèram nèka. "Kadhi napa, Pa'?" "Cellep pon." "Mon bâdâ pa-apa, kabâlâ, Pa', ghi." Marè sèram, sèram, sèram. "Sudah, Pak, ya, saya mau pulang. Toko waktunya buka." Oh, èporop tokona, Pa'. Can kaulâ bâsa-bâsaghi. Ma' dâ' iyâ jiyâ ghun kè' biyasa rèng dinna' model entar ka kobhurân model ghun ngajhi. Nèka mon pas empèyan ta' ngajhârin ana'na maca Qur'an, insyaallah model nganèka kèya ana'na empèyan nèka. Empèyan bâdâ neng dâlem kobhur, "Halo, Bapak. Halo, Ibu." Katemmo pon. Ghi pon mon katemmo, tapi pas lopot ana'na. Dengan sebab mengajarkan alimul Qur'an, palèng enten onèng carana maca Fatihah. Karena itu yang paling penting. Karena mon Al-Fatihah nèka ana' nèka ta' bisa, kaulâ sareng panjhennengngan nèka ta' bisa maca Al-Fatihah secara teppa', maka solatta ta' teppa'. Karena neng dâlem solat ka'dinto yang wajib dibaca antaranya èngghi panèka Al-Fatihah sareng tahiyat. Dua hal. Manabi subhanallah, manabi qul a'udzu birabbin nas ta' patè, ta' wajib, tidak menjadi syarat neng dâlem solat. Andai kata empèyan ta' maca qul a'udzu birabbin nas nèka pagghun sah. Kèng jhâ' ghâbâyân maènan manabi dâlem solat. Kadhâng bâdâ manabi solat rabi karena nabângngaghi santa', dâpa' ka waladhdhallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Allahu Akbar. Kala' to' bunton malolo. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Shad. Allahu Akbar. Empon jhâ' ghâbâyân maènan. Al-Qur'an nèka, sorat nèka palèng sakonè' salah satu ayat. Tello ayat. Nèka pon palèng sakonè', ta' osa kat-singkat polè, pon èberri' kortèng bi' Pangèran. Nun. Mon pas ngedden noro'aghi sè bâbân nun kèya kan dâ' remma nèka empèyan. Ajhârin maca Al-Qur'an. Karena palèng bhunten ketika pon bisa maca Al-Fatihah, ketika kaulâ sareng panjhennengngan sobung omor, tettep èkèrèmèn Fatihah. Tettep èkèrèmèn Fatihah. Karena kadhi napa, kadhi napa, neng dâlem ketika ampon sobung omor kan hanya tiga hal sè tettep èbhâkta. Salah sèttongnga waladun sholeh. Makana bhender ketika ghellâ' Ustadz Takrib ka'dissa' dâlem sambutan jhughân èsebbhuttaghi, serrèng dâlem akhèr-akhèr nèka kaulâ sareng kaka' nèka ngabâlâ, "Gus, ta' penting dhi' ana' pènter, jâ, Gus. Sè penting rè ghun soleh. Mon la soleh, aman, tennang bâ'-abâ'ân rè adina ana'." Nèka korang lebbi satengnga taon sabellum sobu momo. "Mon la soleh, tennang bâ'-abâ'ân, la, Gus. Engko', Gus, insyaallah, engko' rè cokop senneng, la. Poko' ana' sujud ka Pangèran senneng, ko'. Ta' bhuto tel-titel kaulâ, ten. Ta' bhuto sè ma'-dâremma ana', ko'. Poko' sujud ka Pangèran senneng." Dan itu memang benar. Memang betul. Karena dengan ketika kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ mendidik anak dengan baik, dengan memberikan pelajaran Al-Qur'an sè palèng utama, ghânèka bakal tetep akan tetep èdu'aaghi kaulâ sareng panjhennengngan. Dan memang syarat, dan memang amal sè bhâkalan èbhâkta neng dâlem kobhur èngghi panèka salah satunya yad'u waladun sholeh. Do'a ana' sè soleh. Bânnè do'a ana' sè bisa do'a, enten. Yad'u waladus sholeh. Do'ana ana' sè soleh. Dan soleh bân solehah nèka ta' bisa langsung cèta', ta' pas model emmi karowa, nyaman kremes, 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 bâri' bumbu langsung èontal, enten. Sadhâjâna bhuto proses. Ketika ampon proses, hormatèn prosessa. Apakah Allah sareng Rasulullah mengajarkan kita untuk menghormati proses? Mengajarkan. Napa? Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala ngèrèmmaghi Al-Qur'an, ècècèl selama 23 taon. Andai kata Allah langsung ngabâlâ patoron, dek 30 juz, kan bisa. Anapa maghi Allah nèka ghi' maghi èlèbâttaghi perantara Malaèkat Jibril? Anapa ghi' Allah nèka matoronnaghi Al-Qur'an nèka ghi' ècècèl? Karena ma'lè kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ menikmati proses, menghormati proses. Dan ketika menghormati proses, yang proses paling penting ketika anak masih kecil. Ketika ana' ghi' kènè', mon selalu ètak-bentak sareng panjhennengngan, maka amit bisaos, dhâggi' panjhennengngan ghi' bhâkalan ètak-bentak kèya. Karena bâdâ ca'-oca'an bijak ka'dissa', orang bijak mengatakan, "Orang tua semakin tua akan semakin menjadi anak kecil." Nèka pastè, karena ngalem, keluar ngalem apa? Sè nèka terro anu, ghâru tengngen, ghâruwaghi bhing, ghâruwaghi cong, padahal bisa kan gini. Tapi kan keluar, karena pun kembali kepada anak kecil. Tapi ketika panjhennengngan dâri kènè' pon ngajhârin atak-bentak ana', ghi' bhâkalan èbentak jhughân. Ah, sareng tanang ta' arapa jâ', iyâ mon tanang kottong buru ya anu. Pas nga' nèka, sossa. Pastè sakè' atè. Tapi ketika èajhârin dâri kènè' dengan lemah lembut dan seterusnya, maka insyaallah ketika ampon kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dalam masa-masa tua, ghi' bhâkalan èhormatè dengan lemah lembut jhughân. Makana bâdâ ca'-oca'an ka'dissa', uswatun hasanah neng dâlem rumah tangga nèka bapa' sareng ibu. Uswatun hasanah neng dâlem rumah tangga nèka bapa' sareng ibu, bânnè sè laèn. Dan bapa' sareng ibu harus menjadi orèng sè palèng èfavorittaghi sareng ana'. Kodhu palèng èfavorittaghi. Jhâ' sampè' ana' nèka afavorit ka laènna. Napa polè ka orèng-orèng sè ta' kennal. Jhâ' sampè'. Kodhu bapa' sareng ibu sè dhâddhiyâghi favorit. Dan harus mengajarkan yang baik, cè' berrâ'. Nyaman amanah dâri Allah, nèka berrâ'. Sobung amanah sè pang-ghâmpang nèka sobung. Andai kata pang-ghâmpang ghi' hadiyân kipas ghun maènna. Noro' ghârâ' jhâlân, lèng-lèng, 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 èondi ollè kipas pon. Noro' ghârâ' jhâlân, èondi-ondi ollè kulkas pon. Nèka hadiyanna adalah terros bersambungnya amal kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ terros. Nèka resep ana' sukses tiga hal. Hubbu nabiyyikum wa hubbu ahli baitikum wa 'allimul Qur'an. Èajhârin bab Qur'an. Nah, ketika ampon daripada ana' nèka ampon onèng carana ngajhi, onèng carana terros, terros, terros berkembang, maka pastè akan dâpa' kèya dâ' bab-bab sè lebbi bhâghus. Pastè nèka. Pastè. Dan ketika sudah mengetahui, memahami Al-Qur'an dan menjalankan Al-Qur'an dengan baik, tapè empèyan ta' osa ra-korakan, kembali ke Qur'an dan hadis, ta' osa. Bâdâ ijma' sareng qiyas manabi NU. Manabi kaulâ sareng panjhennengngan bâli ka Qur'an hadis lopor, Qur'an nèka tidak menjelaskan secara sholat secara detail, enten. Karena Quran hanya menjelaskan sholat, "Innas sholata tanha 'anil fahsya, wa aqimus sholah, wa atuz zakah." Kun hanya menjelaskan nganèka. Cara sholat kan kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ onèng dâri kiai. Onèng dâri para ulama, bân seterusnya. Lah, ketika sudah semakin bertingkat-bertingkat, ibarat kata ana' nèka padi, maka semakin nondhu'. Ketika sudah semakin nondhu', maka hasèlla pasti mabhunga orèng sè andi' padi. Coba ketika pon padi pon towa, bâjâna tombu ta' bu-tombu, pagghun manjheng bhâi ta' bu-tombu. Sossa-sossa sè andi' panènan. Duh, dâ' remma padi, ro. Kennèng apa ya, anu, kèr-pèkkèran, sampè' sambi tèdung, tang tèdung, bâli', bâli' kanan, bâli' kiri, bân seterusnya. Napa polè mangkèn neng bâbâ nèka sombhâko. Ta' kèra tennang tèdung ten pon. Napa polè nèka ghellâ' ojhân pon neng bâbâ, mestè kèr-pèkkèran. Bâdâ nèka rèng bâbâ nèka teppa' taon 2009 nèka. Taon 2009. Teppa' pokol 3 malem bâkon èojhânè. Langsung ècongngo' pon ngemmeng karna ta' jâgâ ketika ojhân, congngo' ngemmeng. Sè nyaot, pas. Yè, jhâ' sanèkana Pangèran. Mon cèt maèn ker-sokerran neng adâ' bhâi, ta' osa neng budi, ten. Jhâ' maèn neng budi, ten. Ngaghâ' pas maso' ka dâlem compo'na, mokka' labâng, woi, tandhângè nongghu bi' malaèkat, wah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pon pasra'aghi kabbhi. Nah, ketika sudah semakin terus, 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 maka ana' nèka bhâkalan dhâddhi ana' sè soleh bân solehah. Napa jhânjhina Allah neng dâlem Al-Qur'an ketika ana' nèka pon soleh solehah? Sala sèttongnga, "Man amila sholihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Barang-barang sapa bhâi yang melaksanakan amal bagus, soleh. Soleh nèka adalah tepat, onèng kakennengnganna. Bânnè èlik-bâlik, mon kaulâ sareng panjhennengngan kan èlik-bâlik. Orosan tar ka kolemman kalambhiyân saè. Tapè orosan solat ka Pangèran ngangghuy kaos, sala ghi' kaos, pon buthek, sala ghi' buthek, neng budi bâdâ tolèsanna, "Coblos nomor 3." Coblos brengose polana songotan. Neng budina ghi' kèr-pèkkèran malolo, jhâ' neng adâ' rè mala kotheng-mertheng malolo. Kan ampon bâdâ fotona theng-mertheng malolo. Tapè giliran tar ka kolemman, tar ka napa kalambhiyân cis-nècis ro' ombân. Tapè giliran solat, makè buwapek pagghun solat. Nèka kadhâng bâ'-abâ'. Lah, soleh nèka adalah meletakkan sesuatu dengan yang tepat. Nèka soleh. Termasuk sedekah kepada orèng sè tepat. Termasuk nolong orèng sè tepat. Dan seterusnya, nèka soleh. "Man amila sholihan min dzakarin aw unsa." Dari siapa bhâi? Rèng lakè' maupun orèng binè'. "Wa huwa mu'minun." Dan orèng ghânèka orèng sè iman dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Pon bâdâ fa, ètambâi lam, ghi' ètambâi ta neng budi. Bo nèka pon taukidda luar biasa. "Falanuhyiyannahu," bâdâ nun taukid neng budi. Bo nèka pon taukidda luar biasa. Maka sungguh, sungguh, sungguh kehidupannya akan saya berikan kehidupan yang terbaik. "Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Terbaik mongguna Allah. Ketika sudah terbaik mongguna Allah, pastè èjamin sadhâjâna. Seperti halnya andai kata panjhennengngan èparèngè kellar mellè mobil Alphard, èparèngè kellar mellè mobil Pajero, nèka mastè ghenna' bi' kellar majâr pajek, mastè ghenna' bi' kellar mellè oli, mastè ghenna' bi' kellar majâr sopir. Nèka mastè ghenna'. Mon ngen-bângen kaulâ sareng panjhennengngan kan mastè enten. Iyâ, mellè Alphard, jhi. Sareng pajekka sataon nèka 10 juta. Ta' la ollè bittong nèka, pon. Mon kaulâ sareng panjhennengngan kan lako ngandellaghi akal dhibi', tidak menggunakan mongguna Allah. Tapè nèka jaminan dari Allah ketika pon ngaghungè ana' sè soleh bân solehah. Ketika pon menjadikan diri kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ana', apa, pribadi orèng sè soleh bân solehah, "Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Terrosna, "Walanajziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun," dan akan diberikan balasan yang terbaik, ghi mongghuna Allah, bânnè mongghun kaulâ sareng panjhennengngan. Mèla Kè Maimun Zubair nèka almarhum almaghfurlah toman ngajhâri du'a ka kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, manabi adu'a ka Pangèran, jhâ' malolo bab rejekkè. Tapè napa? Mènta barokah, odi' barokah. Pon nèka tok, pon. "Ya Allah, parèngè kaulâ odi' barokah." Jhâ' malolo bab rejekkè. Kaulâ nèka toman maca neng dâlem kètab Bada'i Az-Zuhur. Saporana bhâi. Neng dâlem kètab Bada'i Az-Zuhur, neng kètab Arba'in Nawawi nèka kan pon èjellassaghi bahwasannya anak ketika ampon omor 4 bulân neng dâlem kandunganna ibu, kapastèna kan pon ècatet sareng Allah. Rejekkèna, omorra, nasibbhâ, bân saterrossa ècatet. Termasuk rejekkèna neng dâlem kètab Bada'i Az-Zuhur nèka èjellassaghi bab masalah rejekkè ka'dinto, ghi pon èjellassaghi. Andai kata, misal bâdâ nyamana Pak Tomin. Tomin nèka ketika neng dâlem kandunganna ibuna pon èjellassaghi, Tomin nèka dhâggi' laèr sampè' matè, andi', apa, kagungan rejekkè 1 miliar. Kagungan rejekkè 1 miliar. Terros neng dâlem terrosan keteranganna ka'dissa', ketika jatah rejekkèna pon sobung omor, maka ketika rejekkèna nèka pon sobung, maka bi' mor-omorra noro' sobung. Akhèrra mangkèn nèka panjhennengngan terro mènta rejekkè sè kontan napa sè kredit, ngèrèng, pon. Ana' ghi' buru laèr langsung nampanè pèssè 1 miliar, ghiddhut matè, pon. Karna jhât rejekkèna pon 1 miliar dâri Pangèran. Tapè mon ècèl-cècèl bân arè 10, 10, 10, kan sampè' omor 200 taon nèko. Sè pentèng 1 miliar. Tapè mon mènta barokah ka Allah, makè aslina èjhâta 1 miliar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè rassana 5 miliar, karna al-barokah wa huwa ziyadatul khair. Tambahnya kabhâghusân, budhu'en kabhâghusân. Mangkana para bâli-bâli Allah, termasuk manabi neng dâlem coro ulama-ulama Ahlus Sunnah ka'dissa' bâdâ Imam Jalaluddin As-Suyuti, ka'dissa' omorra ghun 50 taon, bahkan bâdâ sè ngabâlâ ta' dâpa' 50, tapè ngaghungè karangan lebbi atosan. Bahkan bâdâ sè ngabâlâ andi' karangan kètab 500 kètab. Kaulâ sareng panjhennengngan dâpa' mangkèn kan ta' andi' karangan sakalè, la kon andi' puisi ghâbây aghudhâ randhâ. Ketika bâdâ randhâ anyaran ghâbây puisi, "Wajahmu laksana rembulan." Can randhâna, "Ongghuwân ta', Mas?" Padahal can sè lakè', "Iyâ, tangghâl 20 rowa, kan rodep, pon." Sè randhâ, "Woi, songghuna tangghâl 15 nèka, Mas." Lah nèka karna barokana omor Imam Jalaluddin As-Suyuti nga' nèka. Begitu juga termasuk tahaddus bin ni'mah, karena tahaddus bin ni'mah nèka harus diceritakan. Termasuk tahaddus bin ni'mah ta' ghulâ nèka, kaka' nèka Gus Imin nyamana. Kaka' nèka omor 49 taon, sobung omor, bâri' to'-petto'. Nèka ngaghungè santrè, bânnè ngaghungè santrè, ngaghungè kegiatan luar biasa padet. Andai kata kaulâ samangkèn sè ngodâ'ân kaulâ omor 29, nèka anoro'a lalampanna Mas Imin, ta' kèra bisa. Malarat. Pagi, pokol 3 jâgâ tahajjud. Marè nèka ngimamè sobbhu. Toron ngimamè sobbhu ngajhi kètab sampè' pokol 6. Marè ngajhi kètab sampè' pokol 6, solat duha, jamaah sareng santrè. Marè solat duha, ngajhi, ngajhâr neng sakola'an, molaè kol 7 sampè' 2.30 sèyang. Dâri 2.30 sèyang, palèman ka dâlemma ngimamè solat dhuhur. Marè solat dhuhur, ngajhi neng santrè binè'an pokol 1 sampè' pokol 2. Bhubhâr dâri binè'an pinda ka lakè'an sampè' asar. Bhubhâr dâri lakè'an ngimamè solat asar. Bhubhâr solat asar, berangkat polè ka sakola ngajhâr sampè' kol 5. Bhubhâr kol 5, istirahat sakejjhâ', dur jamaah maghrib ngimamè. Lastarè ngimamè, bhubhâr dâri ngimamè, ngajhi kètab polè sampè' Isya. Lastarè jamaah solat Isya, ngajhi kètab polè sampè' pokol 11 malem, 10 malem, 11 malem. Dan itu dilakukan terus. Nèka mon bânnè coro èparèngè omor barokah, ta' kèra kellar ten Mas Imin ngajhâr ngan. Karna corona, karna pon lebbi, pon. Lebbi, mon kaulâ sareng panjhennengngan pon, adhu, pon yo-loyo malolo. La koro serrowan malolo, adhu, to'ot nèka, Cong, anu, mangkèn. Sareng keluar malolo bi' empèyan, Pak. Ghi' sobung nyèlo malolo to'otan. Sakalè-kalè kran nèka totop, jhâ' lako èbukka' malolo. Èparèngè mangkèn Kè Maimun nèka ngabârâ, mènta omor sè barokah, odi' sè barokah. Karna pon neng dâlem Al-Qur'anna, "Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, wa lanajziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Nèka janjina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan selama perjalanan ketika ana' nèka dalam masa-masa pendidikan, dalam masa-masa pendidikan, ngèrèngè sè terbaik, trakatè sè terbaik. Termasuk sala sèttong sè dhân kaulâ kaonèngè trakadhâ para kèyaè-kèyaè, èngghi panèka sala sèttongnga Kè Hamid Tabata, Madhurâ. Nèka sabellum akompol sareng rajina ngatammaghi Qur'an kaadâ', Pak. Dhâddhi, mulai dhâri Alif Lam Mim, Qul A'udzu Birabbin Nas, nyaè Alif Lam Mim, Qul A'udzu Birabbin Nas, baru polong. Mon kaulâ sareng panjhennengngan kan enten, palèman dhâri sabâ ghi' mot-lomoten, langsung nyeklak dhi' merrè. Teppa' dham-padham, ghi' kalowar rodep pon. Ta' mandi kan. Kemudian almarhum almaghfurlah Kè Hasbullah, abana Kè Wahab Hasbullah. Selama rajina ngandung nèka ngatammaghi Al-Qur'an 100 kalè. 9 bulân ngatammaghi Qur'an 100 kalè. Kaulâ sareng panjhennengngan kan ghi' dântè' Ramadan sè ngatammaghi Qur'an. Nèka ghi' dântè' Ramadan, ghi' nè'-cornè'an dhâri jendhelana lengghâ. Bâdâ dhân ghuring apa enjâ'? Tadâ', libur lu, ka. Congngo' polè kalakon, bâdâ kolek napa enjâ'? Oh, tadâ', libur lu, ka. Oh, bâ libur malolo sampè' 30 arè, burung sè ngatammaghi Qur'an. Termasuk jhughân Kè Nawawi Banten. Ketika rajina ngandung, ghi' nga' nèka jhughân. Ngatammaghi Qur'an sampè' atosan kalè selama 9 bulân. Bahkan termasuk ghellâ' sèyang. Non Hafid nèka ka compo', Non Hafid Suban. Nèka ka compo', ngalabât dâ' emmas, katepatan dhân kaulâ sè mangghi'in. Nèka bâdâ sala sèttong kèyaè neng daerah Madiun. Ketika onèng rajina ngandung, nèka pon ta' kalowaran selama 9 bulân dhâri kamar, ghun maca Qur'an terros. Sobung lem-alem pottra. Mon kaulâ sareng panjhennengngan ngarep alèm, adâ' remma sareng pon nga' nèka. Ngaghâ' merrè, iyâ pon kèkèt kadâ' bisa binè pendhet mas lagghu' mèl, mompong anu, bicol ngoconcong kaulâ sareng panjhennengngan. Ketika pon ta' èberri' pon dheng-madhendheng. Karna pon sakèng sengkana sè binè panè, iyâ la mas terserah bi' jhâilan sè binè. Marè, marè la, Mas. Marè, berarti, marè. Ghi' sobung ta' kèra dhâddhi rèng alèm, man. Kodhu trakatè. Makana, bâdâ sala sèttong dhâbu, alhamdulillah, abdhina èparèngè ijazah nèka bisa dilakukan. Ponapa ka'dinto dhâri almarhum Kè Khudori Magelang, Kè Khudori Magelang, dhâri almarhum Kè Dalhar, Kè Dalhar, Watu Congol Magelang, marèngè dâ' mantona Kè Khudori, kemudian mangkèn dâ' sala sèttong ghuru abdhina èngghi panèka Gus Yusuf, nèka toman dhâbu. Ketika anak sebelum omor 2 taon, ketika anak sebelum omor 2 taon, bâca'aghi sholawat nariyah 2000 kalè. 1000 kalè. Bâca'aghi sholawat nariyah 1000 kalè. Ollè porakan, ollè du'umman kamman, sè pentèng selama 2 taon, bâca'aghi sholawat nariyah 1000 kalè. Misal pon kasèp, bâca'aghi bânnè pas, "Oh, tang ana' 5 taon, berarti kok ta' osa jâ'," enten pagghun. Tapè selama 2 taon, bâca'aghi sholawat nariyah. Napa ca'èpon Gus Yusuf ka'dinto, Gus Yusuf Khudori nèka ngabâlâ, ketika ana' nèka ketika berkembang, pas andai kata mellèr, andai kata bilu' napa, nèka pas biluk-biluk dhibi', loros-loros dhibi', karna pon èjâgâ dhâri kènè'. Èjâgâ. Mangkana manabi kan pon umum mèreng. Selama ghi' ngodâ, rata-rata gus-gus para pottrana kèyaè ler-meller, ratan pon ler-meller. Tapè ketika pon bâktona toju', bâktona aghântè'èn abâ'na ngajhi, sobung langsung dhâddhi sèpa' terros. Nah, nèka karna bâdâ tarakatta sè seppo. Mèla diadakan hol bân saterrossa, nèka termasuk asokkor kaulâ sareng ka sè seppo. Termasuk sokkorra panjhennengngan ka sè seppo, karna kaulâ sareng panjhennengngan bisa dhâddhi orèng sè hebat kadhi nga' nèka mangkèn, panjhennengngan hebat kadhi samangkèn, nèka mon sobung tarakatta sè seppo ta' bisa. Ta' bisa. Maka tettep tugassa orèng seppo adu'aaghi, bahkan pon jaminan dâri Rasulullah, du'aul walid alal walad ka du'ain nabi alal ummat. Du'ana rèng seppo dâ' ana' samè kadhiyâ du'ana Nabbhi ka ommat. Bilâ polè kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ andi' dârâjhât samè sareng Rasulullah, andi' dârâjhât samè sareng para nabbhi mon cè' neng bab du'a. Neng salaèn bab du'a pon ta' bisa bâ-abâ'na abângngaghi. Mon ghi' pon karè sakonè' napa pon kaulâ sareng panjhennengngan. Rasulullah ka'dissa' sakonè'-sakonè' nangès, sakonè'-sakonè' ibâdâ. Mon kaulâ sareng panjhennengngan kan sakonè' nangès, sakonè' ibâdâ. Kacè' sakonè'. Rasulullah sakonè'-sakonè' ibâdâ. Kaulâ sareng panjhennengngan sakonè' ibâdâ. Kacè' sèttong sakonè'na pon. Mon neng dâlem bab du'a padâ. Mangkana tettep kodhu didoakan sebaik mungkin, mandhâr moghâ ana' nèka èparèngè toron sè soleh bân solehah, mandhâr moghâ ana' nèka dhâddhiyâghi toron sè bhâkalan ngangka' kaulâ sareng panjhennengngan. Kaulâ terakhir, kaulâ toman enga' nèka nyabis ka Al-Mukarram Kyai Masduki Mahfud Perak Jombang. Ghi' bâdâ nèka, sezaman sareng Kyai Hasyim Asy'ari. Omor 100 lebbi. Ketika ampon, ketika dâpa' ka'dissa', beberapa jam kemudian èpangghi'in sareng Kyai, terus kaka' dân kaulâ mator, Mas Zubair mator, "Kyai, dân kaulâ mènta'a nasehat bab ana'." Langsung tèngghi dhâbuna Kyai Masduki. "Ngastètè, Gus. Ngastètè, Cong," ca'èpon Kyai Masduki ka'dinto. "Ngastètè. Empèyan maso' sowarghâ, mon ana' neng naraka, ètèrèt empèyan. Mon empèyan maso' naraka, ana' bâdâ neng sowarghâ, ètèrèt empèyan. Ngastètè ongghu." Karna amanah bab ana' nèka luar biasa ujian ghâbây rèng seppo, ghâbây kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Luar biasa ongghu. Mangkana tettep kodhu adu'aaghi, mandhâr moghâ ana' nèka dhâddhiyâghi katoronan abât-abât dhâddhi orèng sè soleh bân solehah. Mungkin nèka bisaos sè bhâdhân kaulâ nyampèyaghin, manabi andai kata bâdâ kacangkolangan, kaulâ nyo'on sapora sè sobung bâtessa, karna dân kaulâ nèka ghun pemain pengganti. Kan ghellâ' ca'èpon Ustaz Takrib kan aslina sè pidato kaka' Mas Didi. Nyaman pon pemain cadangan wajar mon ta' nyèta' gol. Mon pemain inti wajib nyèta' gol. Ghi' ta' onèng napa can empèyan, pon. Kaulâ ghellâ' pidato nèka ollè 2-0 napa 3-0 napa can empèyan. Mon 0-0 ghi' wajar, nyaman pemain cadangan. Mon pas bit-abit tellu, tako' pas èangghep pil dacil. Bâdâ Gus Hafid pidato, kaulâ pidato, marèn Gus Barok pidato, marèn nilai mangkèn Gus Barok, marèn cè', apa, mandhâr moghâ sampè' terakhir, cè' sampè' palèman kadâ', malè ngomomaghi ka dân kaulâ, sèra sè mennang nèka. Pon nèka bisaos sè bisa sampèyaghi, kaulâ nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Wabillahi taufiq wal hidayah war ridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.